Bueno, vamos a escuchar a los Mandel una segunda vez. ¿Qué tema vais a tocar? La cançó del dubte. La cançó del dubte, vale, pues sí. Este tema, sin embargo, va a sonar... Bien, no es rap. Gracias a, bien y gracias a vosotros. Bueno, si queréis los samplers de Shakira, os los lanzamos. Venga, si pero queréis. Bueno, va a sonar en el programa por cortesía de Pizzería José Luis. Y creo que tenemos al teléfono a José Luis de Pizzería José Luis. Buenas noches, José Luis. Hola, buenas noches. Y como decimos en la Pizzería José Luis, buenas noches. Buenas noches. Bueno, José Luis, está con nosotros el grupo Manel. Sí, bueno, me encanta Manel. Muy bien. De hecho, esta semana hemos sacado la pizza Manel. No fastidies. Sí. Que lleva aceituna, butifarra y maíz. Sí, impresionante. Algo que decir, ¿tenéis alguna pizza con vuestro nombre o...? Todavía no, estamos trabajando en ello. Pero tenemos pins. En ello. Bueno, están trabajando en ello. Tazas, hemos hecho unas tazas muy bonitas también. Tienen tazas y regalan pins con su último disco. Bueno, pues... No, perdón, un momento, me he equivocado. Esa pizza no es la Manel, la que lleva butifarra es la del Luis Llach. La Manel es la que lleva olivas y fuet. Bueno, qué combinación, bueno, seguro que también les vale. Perdón, la de fuet es la Serrat. La Manel no es una pizza en sí, en realidad es una coca con sobrasada. ¡Ay, no! Espera. La de la coca es la de Albert Pla, como no podía ser de otra manera. La Manel lleva piña y pantumaca. No, espera, perdón. No, esa es la... Mira, José Luis, muchas gracias. Adelante, Manel, corramos un tupido pelo. Yo soy muy de hawaiana, o sea que yo también. No, a favor de la hawaiana, sí señor. Oye, hay que hacer un club. Seràs quan siguis gran. La meva amiga somreia i mirava cap avall. Qui tornés aquella tara de prendre foc per aturar-la just a punt de dubtar per primer cop. Quan el pare preguntava quina feina trobaràs, la meva amiga rabiosa i tenia els ulls cansats de mirar tots els racons, tot mirant-ho al camí, no dir si vas a la glòria o al fracàs. I sortíem a les nits, va, demà ho farem millor, mentre el dubte ens observava. I sentíem a dins gairebé una decisió, però era el dubte que jugava amb tot allò que era bo, amb tot allò que era bo. Si un bon noi li preguntava què collons volia que fes, la meva amiga sabria estar content del seu costat. Desgraciat si sabeu algús que fan els petons que fem dubtar. T'has quedat mirant un prat esperant que neixin flors mentre el dubte les matava. T'has quedat tota la observant com dorm un cos mentre el dubte reclamava tot allò que era bo, tot allò que era bo. Passat a mig matí, m'ha tocat amb unes mans plenes d'ungles despintades. No tenia gaire temps, però passava pel veïnat i em volia dir que ara.
molt clar.